Durante un rueda di prensa, Minister di Turismo a presenta varios cifra turistico, pa locual ta trata e aña tras di lomba. Un cifra cu hopi ta pendiente p'e ta esun di e turistanan cu ta bishita nos via barconan crucero. 2014 no ta mes un exitoso cu 2013, pero asina mes e mandatario ta optimista mirando e circunstancianan. Na 2010 a ricibi 569.424 pasahero crucero na Aruba y aña pasa, 2014, nos a crece, of nos a termina na 666.451 pasahero, tiki mas cu 100 mil pasahero, cu ta e top cu nos a logra den 2013. Sin embargo, bo ta mira cu compara cu 2013, e maneho lo mester ta pa mantene e crecemento di algo mas cu 100 mil pasahero cu nos tabata tin den 2012 y nos a cay short cu 3% riba esaki. Y naturalmente e motibo principal ta e hecho cu Mundial a tuma luga den aña 2014 y 6 pa 8 barco, den caso cu 6 specifico di Pullmantur, a wordo cancela pa Aruba, pa cual nan a usa esakinan como hotel na Brasil, como tambe otro cancelacion cu nos a conoce den mesun direccion aki. Pero minister Oduber ta satisfecho cu a mantene grado di crecemento cu desde 2013 a supera tur expectativa, aunke 2014 ta un poco menos, a mantene cantidad di bishitante stabil. Ta premira cu esaki lo keda asina pa 2015 y pa e siguiente aña Aruba lo cuminsa mira un crecemento atrobe.